хэгдэһэн барималнууд, онсо зурагууд ба ногоон боро шулуугаар хэгдэһэн бүтээлнүүд. Ивалгын дасан буряадай оюун сэдьхэлэй соёлой ёһотой баялиг болохо шэнэлэгдэһэн урилгын ордон дурадхаба. Манай Ивалгын дасанай эрхим дархан гээд өөрынь литейный цех бронзоор ажалладагбди. Тиигээд тэрээнээ хуу гаргаад, ажалаа гаргаад, тиигээд уран зураашануудай ажал юумэ хуу табижа, эндэ танилсуулжа байнабди. Тиихэдээ мүнөө сагта аяншад гэхэдээ, путешественникүүд, аяншад олон байна. Жэлһээ жэлдэ олон боложо байна. Тиихэдээ манай буряад нютаг руу ерэхэдээ, буряадай һайхан шэмэгынь хараха ёһотой. Энэ һайхан газар онсо түүхэтэй. Түс галерей 2010 ондо буян үйлэдэгшэ Светлана Доржиевагай хубиин мүнгөөр баригдажа, һүүлдэнь Гарма Базаровта дамжуулагдаад, саашадаа Ивалгын дасанда бэлэглэгдэһэн юм. Мүнөө шэнэлэгдэһэн урилгын ордон буддын шажанай эрхим уран зурааша, уран барималша, ёһо заншалнуудые һэргээхэ хэрэгтэ ехэхэн хубитаяа оруулһан ехэ хүнэй нэрээр нэрлэгдэхээр түсэблэгдэнэ. Энэ галерейгээ ухаан соогоо бидэ Санжи Цыбик Цыбиковэй нэрэмжэтэ болгохо санаа бии. Юундэб гэбэл хэды Санжи Цыбик Цыбиковэй мартагдаад байна. Хүмүүсүүд тэрэниие одоо олон хүмүүс мэдэхэгүй байна. Тиимэ ушараас эндэ бидэ нэрыень табиһан байбал, зурагынь табиһан байбал, юугыень, намтарынь табиһан байбал, дэлгэрүүлһэн байбал, хүмүүс таниха, баярлаха. Иимэ хүн одоо болотор нэрэнь амиды хүн зондо туһа хүргэжэ байна гэжэ. Урилгын ордоной шэнэ түхэл тэрэнэй түүхэдэ шэнэ бүлэг нээнэ. Ивалгын дасанай дэргэдэ оршодог ордон урлалда дуратай хүн бүхэниие хүлеэһээр. Намсалма Борбонова, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ, Ивалгын аймагһаа. Зүрхэ сэдьхэл хүдэлгэмэ абяагүй байдал, үгэгүйгөөр ойлгогдоһон зоболон. Хурамхаанай аймагай холо ойгуур суурхаһан Гаргын арадай театр хүн бүхэниие һонирхуулһан драмаяа энэ удаа Улаан-Үдэ ниислэлэйнгээ харагшадта дурадхаба. «Эхын зүрхэн» гэжэ нэрэтэй зүжэг. Энэ зүжэгнай манай нютагай баһа хүбүүн, залуу хүбүүн Болот Бадмаев бэшэһэн байна. Энэхэн манай нютагайнгаа залуу хүбүүдтэ зорюулагдаһан зүжэг. Тиигээд эндэ дайнда мордоһон хүбүүдэйнгээ мүнхэ дурасхаалда гэхэдэ алдуу болохогүй байна. Ганса хүгшөө энэ зүжэг соомнай ори гансахан зээ хүбүүгээ алдана гэжэ энээн тухай зүжэг лэ даа. Һанаха һарбайха, үүлэнэй забһараар игаһан наранай туяа мэтэ ори гансахан жаргал зээ хүбүүмни дайсанай хабарта орожо һалбараба гүш, һанагма. Рольдо орожо ядаһан байхаб. Рольдо орохын түлөө хэды соо түрүүн нэгэ час хахад соо гээд нэгэ һуугаад байхаш, нүдээ дабтахаш, һүүдэнь спектакляа үнгэргөөд, баһа нэгэ час хахад соогоо гээд нэгэ тэрэ рольһоо гаража ядахаш даа, хэды соо һуухаш, шэбшэхэш. Ехэ нээрээ хүшэр роль байгаа гэжэ хэлэхэ байнам. Хэды хүндэ байбашье, дангина басаган Оюуна эрхимээр наадажа, аймагай заншалта «Театральная весна 2026» гэһэн фестиваль-мүрысөөндэ «Эхэнэрэй эрхим дүрэ» гэһэн шагналда хүртэһэн байна. Гэбэшье бусад мэргэжэлтэ бэшэ зүжэгшэд энэ хэрэгтэ дүүрэнээр бэеэ зорюулаа. Гаргын театрта наадахада ямархан шье хүн ерээд наадана. Гэртээ һууһан эхэнэр хүн, багша шье ерээд наадана, хэн шье ерээд наадана даа. Гаргын арадай театр 70 жэлэй саана түрүүшын зүжэгөө харагшадтаа дурадхаһан байна. Харин түрэл театрта арадай гэһэн нэрэ зэргэ Зыгзыма Самбуева «15-ай һара» гэжэ зүжэг табижа олгоһон юм. Мүнөөшье гаргинхид амжалтатайгаар энэ нэрэ зэргые дээрэ үргэжэ, аха захатанайнгаа хэрэг үргэлжэлүүлһээр лэ ябана. Намсалма Борбонова, Буряад ТВ. Июниин 26-27-ой үдэрнүүдтэ сүлөөтэ барилдаагаар ээлжээтэ «Байкал Опен» гэһэн улас хоорондын мүрысөөн 28-дахияа үнгэрхэнь. Энэ хадаа тамирай эгээл ехэ хэмжээ ябуулгануудай нэгэн. Заншалта ёһоор тус мүрысөөн бэеын соёлой тамирай ордондо дахяад барилдаанда дуратайшуулые суглуулхань. Энэ тэмсээндэмнай хадаа олон гүрэнүүд уже подтверждение хээд байна, ерэхэбди гэжэ. Тиигэбэл манай Россиин регионһоомнай 16 регион подтверждение хээд байна. Энэмнай хадаа 250 гаран участнигууд суглараха байна. Байгша ондо энээндэ эхэнэрнүүд тэмсэхэгүй, харин гансал эрэшүүл хабаадаха байна. Эрхимээр барилдаашад хойто һарада үнгэрхэ Россиин чемпионадта хабаадаха эрхэдэ, мүн лэ улас хоорондын мастерай нэрэ зэргэдэ хүртэхэ аргатай байха. Мүрысөөнэй нээлгын баяр ёһолол июниин 26-да үдэшын 5 сагта бэеын соёлой тамирай ордондо үнгэрхэ. Тэндэһээл Буряад ТВ субаг тус мүрысөө сэхэ дамжуулха. Анхаралтай хүлеэн байгты. Александр Цыренов, Иннокентий Тубаев, Буряад ТВ.